Sí, nos ta hopi kontentu, manera a bisa den misa varios biaha, berdat, kooperashon, drechamentu di dak ku tabata difísil, ferfelu, no, no tabata den bon kondishon, pero ku Dios su poder nos a logra. I mi ta korda promé ku nan a drech'é, e gruponan a bisa, "Pastor, nos tin miedu di bin aki den, por ta e dak ta bai kai abou." Sí, e kuminsamentu awor ta bon drechá tur esei, pero nos a kambia basta kos ku tabata kibrá aden, palunan, ta tin sierto kamindanan ku gotera di awa, no, kos ku ta kai ora tin aguaseru, pero a keda bon awor aki i nos a tambe pone veneno, no, den e palunan pa e komehen no drenta tur esei. Tur loke tabata kibrá den ta wòrdu kambiá i awor tin otro bista, no, diferente. I esei ta no pa pastor di Playa sino pa pueblo, no, esei ta un kos ku mes fielnan a koperá i mi ta hopi kontentu ku nan ku pueblo ora bo ta invitá nan, nan ta koperá hopi bon, nos ta hopi kontentu, si. Korekto, pastor, e sitio aki ta pa reunionnan tuma lugá entre parti di iglesia, direktiva i tambe mayornan ku kada bia tin reunionnan ta tuma lugá. Sí, e sala aki nos ta us'é pa reunionnan, ora tin konfirmashon, bèrdat, reunion, risibimentu, reunion ku mayornan, ora tin retret tambe nos ta hasi aki ku gruponan di parokia o sierto kamindanan ku nan ta pidi nos e sala, nos ta kooperá i pidi un kontribushon pa, klaro, gastunan tur esei, den sentido di airco tur esei. Pero e ta bon, ta na disposishon. E misa, e misa manera mi a bisa ta, Señor ta e doño, Jesucristo, i nos ta solamente administrador. I pueblo ta esun ku ta e doño di e lokalidat, bèrdat, e fielnan ku atrobe mi ta bisa, gradisí esnan ku a kooperá generosamente. Sí, danki.